sudah hami di pada tikyon dengan ani papayan namin na ringgat tu hamuna besoni ikat di hamuna marna milaka Roma dapat kami mardonga pasu-pasu nunga di pohon hamu behan marhiti parbuitir purbu ribu parbu sigirmatodi atau menjak koma pamatang terlumui ma parton dion ni anak katon akara janami asa firma tu koki bahun-bahun pasalongan firma ton di nami pohon muna saluju-luju manai hami nang akka pangomoan somoni makara janami kuberi kami nunga tu bawas akara jai sian tongani bagas ni akara jai saduhuna persakap do hami raja nami molo pe buat satahu nek tahun nami buat sautik asa ilmuwan ni razai asa rohami maksud betul pemuna karaja nami na burju pengomma parbaris ni razai satabi karaja nami tulang asa pengon lakanami manom-manom baraja ni ula-ula nami